Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai, kena keu zie 8 tingkum 2025, kam mai tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Indiame nai Myanmar kedeime gu heram nrai ge, heram bambe Myanmar kedei Sagaing Region ge Myanmar government teikansamme sipaime benai Myanmar kedei ge Myanmar government sipaime je nggi ze bamme kambaime bau, hênamkiangna sipaime kakge hereitewbe ze chuna riak chang ze sau mak ze larei lei ze kacheu de lei. Zai chige hereitewbe gene Myanmar government teikansamme sipaime ramme ne hereine limbung tei lu ze bomb tokeu beibe ziegene kelome ramme bam chi lak ti ze mina kelome chang riâ gumme penui je namdatewme kelo ramme ge pakmi gai ze la lei ze acheu de lei. Zai chige Myanmar government teikansamme sipaime benai penui je kanggime pe bau hênamkiangna sipaime kakge kahereibe gene chuna riak chang za ziemmena hang dai kie pe bau kena kakge chai di meibe ze peria chi sing mak rei lei, leusedu hang kai riâ gum ze chai de ra hangge numai de lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland ge East Dimapur Town Council, EDTCme ne sam chi chang gai dai ze business tewme pampaume, mâ-mâ zome shopkeepers zaine commercial establishmentme dage mâ-mâ zobe ki cheibe du zaine dibe du sa mak ze East Dimapur Town lungge ntak mai ge let ra hangge lunta gu de lei zai nam ze kamtu gu lei ze rangchang gai de lei, zai aize kelo ze wangchang gu lei ze sa lei. Zaine EDTCme ne sa ze aipau ramme nam ze kamtu ze bam leusedu tingku zobe ki bakeries zaine hotels mâ tewbe ki ramme let ra hangge lun gu zai penui tâtewbe ze tew ndo tat dau dui lei ze acheu de lei. Zai EDTCme ne business tewme pampaume zaine shopkeepers mâ-mâ zome ramme je aipau hingde ze peu ra hangge rang gai de lei. Hingde peu makme ram peireige action lu gu lei ze du kacheu de lei. Zai EDTCme ne pie du pie wang gu lei ze sa lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Board of School Education, NBSEme ne sa ze, Nagaland ge class 10, HSLC, henaikum tingkum 2025 gu examination ze wang rabe kena keu hezie 12 mai ge chu gu de lei ze acheu de lei, zai wang rabe kena keu hezie 24 mai ge luai dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge henaikum class 10 HSLC gu exam kai ramme pelane candidate 232,667me lamui lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge main examination gu candidatesme ze 22,310 lei ze acheu, zai compartmental gu candidatesme ze 957me lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge henaikum class 10 gu exam kaibe ge examination centre pelane 97 gene bam gu lei ze sa lei. Zaine class 12 HSSLC henaikum tingkum 2025 gu examination ze du wang rabe kena keu hezie 11 mai ge chu gu lei ze acheu, zai kezing keu hezie 7 mai ge luai dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge henaikum HSSLC class 12 gu exam ze examination centre 68 gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai candidatesme exam kai ramme 17,194 lamui, zai chipau ruagene compartmental gu exam kai ramme 546 candidatesme la lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Karbi Anglong District Borlangpher area ge mpuimi hena poine petingkum kum 8 kau ze mpeumi mina hangna ne lia lu ze kedui bei lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe ze tettibe kena keu hezie 3 Saraswati Puja ngi kahangibe mai ge lei ze sa lei. Zai chige kakeduime mpeumi mina hangna ze du policeme ne naka nim lu ze penai ze mâ kemat la lei ze kacheu de lei. Mpuimi hena poine tingkum 8 kau ze penai ne nîm tatbe ze penui kangmenui school leisiki gene pe kime helat wang kakedaibe gene mpuiki gene nîm tat ti lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge pebaume ne Assam kau mina hangna ze nîm tat dime je Manipur Police Commando sipaime ne tettibe bamai tingmuî ge nri pa gai lei ze kacheu de lei. Zai chige pebau ge kieme bambe ruagene chige nîm tatme mina hangkat ze du policeme ne nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai chi Assam kau mina hangna ze Assam Dhubri District gene kau lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne leisiname chau gume state ge coaching centres ge enrol tew dui ze tewlume hangge â gari poine pepi gu kena scooty pei gu lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne rangba gai de lei. Zaine aipau gari poine scooty ngau rabe ze chau gume leisiname wang rabe tingkum gu academic ge regular courses hangge enrol tewlume hangge runne lei ze kacheu de lei. Zai aipau scheme leisiname enrolling regular courses ge tewlume hangge runne ngau gu lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Tribes Council, NTC me ne Indiaram gu government me je Naga Peace Agreement tewlube ze implement tew nchi chak gai ra hangge rang gai lei ze sa lei. Zaine Manipur ge political sapchi lak de ra gum dibe Manipur gu Chief Minister N Biren Singh Delhi me tat tibe chângge BJP gene MLAs me mina hangsename Delhi tat dai gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai Italian National Research Council scientist me ne sa ze nruibum mei mising gu lei dezaina minute 32 nruibum sua chang ra hangge nang gu lei ze kacheu lei. Zaine Doctor Sylvia Karpagam ne sa ze paneer ketum tungdui ne kateleube benai ketum tungdui milk ze hegir neu reu mak lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge mina hangkat ne comments tew gai ze milk ketum tungdui ngau ra hangge mâpui keringbe deichat ra hangge nang mak lei ze kacheu de lei. Zai chige doctor ne kakpat dai ze acheu lei dezaine ndaitewbeibe ziegene nruibum hegi neu reu mak lau ze kacheu lei. Zai United States kedei gu President kahechibepeu Donald Trump ne naka Ukraine menai Russiame hereitewbe kakge deseibe tew ra hangge hezie 100 peace plan tew gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.